tänase tunni teema on elu võimalikkusest maal. Aga kõigepealt ma tahaksin teada teie mõtteid. Olge nii head, võtke palun oma vihikud. Ja me kirjutame täna essee teemal, kui ma elaksin maal. See oli enne muist selal, kui heeringas elas kuival maal. See oli enne muist selal, kui heeringas elas kuival maal. Ta hoidis ennast eemal veest ja teda peeti kassi eest. Ta hoidis ennast eemal veest ja teda peeti kassi eest. Kord kaljas ka heemasti. Ta läks teele soolalastiga, kord kaljas ka heemastiga, läks teele soolalastiga. Sel ajal sool oli kallis kraam ja sada kulnat maksisam. Sel ajal sool oli kallis kraam ja sada kulnat maksisam. Kauges külas, vana ema juures, elasin kord kogu suve. Vana ema ja mu armas vana isa, aga noorel neiul neist ei piisa. Jooksen randa. Kodu küla randa, et saada pruuniks, teiseks juuniks, võtan kaasa. Mõtetega üle ilma lenda, alla pole üle liha vara vaja tulla, anda täpselt nõnda palju nagu sul on anda, kanda võtta nõnda palju nagu jõuad kanda, sa lenda. Täpselt nõnda palju nagu sul on anda, kanda, võta nõnda palju nagu jõuad kanda. Lenda, oma mõtetega üle ilma lenda. Alla